Selamat datang di AR Otomotif. Dalam video kali ini kita akan membahas dan mengetes sebuah barang unik. Ini merupakan turbo-turbo. Well, ini merupakan turbo whistler. Ini tuh fungsinya untuk mengeluarkan suara siulan turbo di mobil kita. Yang gua bikin video ini adalah gue sebenarnya penasaran kenapa barang ini begitu laku di marketplace. Kalau nggak salah laku sekitar puluhan ribu di marketplace. Jadi ini sangat laris di marketplace. Padahal secara performa barang ini tuh nggak berpengaruh sama sekali ya. Dia hanya mengeluarkan siulan turbo aja. Mungkin ya menambah sebuah adrenalin pada saat kita berkendara kali ya. Berdasarkan itu gue jadi penasaran, pengen tahu bagaimana kalau mobil gue pasangin begini, suaranya seperti apa dan segala macem. Itu gue jadi penasaran, makanya gue beli barang ini. Ini kemarin gue beli sekitar harga 20-an ribu ya. Kalau kalian penasaran juga pengen beli, kalian bisa beli di semua marketplace banyak. Oke, sekarang kita coba alat ini. Well, whistler turbo udah kita pasang, dan pada saat gua tes tadi di luar sebelum gua pakai ini jalan, suaranya dia cuman kayak siulan gitu ya. Gua pikir itu bunyi turbonya itu pada saat kita tutup gas, dan untuk over persneling itu bunyi ces gitu ya. Jadi keren ya. Tapi kalau gua lihat dari pada saat gua ngecek tadi di luar, itu kayaknya suaranya tuh hanya suara siulan doang. Jadi pas kita jalan kayak ada suara turbonya. Tapi nanti kita coba tes keluar nggak suara turbonya. Dan by the way, di belakang sebenarnya udah gua kasih mic. Jadi mic yang gua pasang ada dua, satu sama gue, satu di belakang. Tapi kita nggak tahu nanti kedengeran nggak ada di belakang. So kita coba tes. Nanti kita lagi menuju ke jalan besar. Kita akan coba tancap gas dan kita akan coba cek suaranya kedengeran nggak ya. Kalau nggak kedengeran ya berarti belum rezeki ya. Tapi so far kalau gue ngerasain sekarang ya dalam perjalanan ini lagi gak bunyi. Jadi kayaknya dia harus gak bunyi. Nggak tahu nanti pada saat gue injek gas dan betot-betotan gas dia bunyi nggak. Kita belum sampai jalan besar, kita baru ini jalan perumahan. Keluar perumahan nanti masih jalannya nggak begitu besar. Paling nanti kita di jalan besarnya baru kita tes. Tetap tonton video. Well, sekarang kita belum nyampe jalan gede sih, memang kita masih jalan kecil, cuman ini jalannya agak luas, jadi kita coba tarik gas mulai dari sekarang. Ya, suaranya lumayan. Nah, jadi kayak ada siulan turbo gitu ya, cuman ekspektasi gua itu pada saat kita tutup gas atau pada saat kita ganti persneling itu ada bunyi ces gitunya loh. Tapi kalau ini enggak, dia hanya bunyi siulan kayak siulan turbo bunyi gitu, lagi turbo lagi bunyi gimana sih, kayak gitu doang ya. Lumayan lah ya. Jadi kita coba tarik. Ya, dia cuma siulan doang. Nggak tahu nih kedengeran nggak. Gua belum tahu ini kedengeran nggak. Yang jelas kita udah coba maksimal di belakang, kita kasih mic. Jadi mudah-mudahan ini kedengeran. Kalau dari gua sini gua rasa kayaknya nggak kedengeran, kan nggak begitu gede bunyinya. Tapi nggak apa-apa. Lumayan lah buat pengalaman kita. Menutupi rasa penasaran gua kenapa barang ini laku puluhan ribu pieces di marketplace. Dan sekarang gue udah tahu sih kenapa. Oke, kita mulai.
ya so-so lah, lumayan lumayan kedengeran kalau secara langsung ya, cuma nggak tahu di video kedengeran nggak. Tapi so far menurut gua kalau pakai ginian sih buat orang awam ya, jadi ada suara pengganti suara knalpot mesin, memacu adrenalin gitu lah. Pokoknya gitulah. Oke, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa gue ingetin lagi untuk like, komen, dan share semua video kami ke sosial medianya. Dan jangan lupa juga untuk subscribe buat kamu yang belum subscribe, dan aktifkan juga tombol loncengnya supaya kalian selalu update video-video terbaru dari kami. Sampai jumpa di video selanjutnya bersama gua Anwar. Salam otomotif.